Dyna'r bont weddol newydd sydd yn cymryd y llwyth traffig erbyn hyn. Flynyddoedd yn ôl, mi oedd llechi chwareli Dyffryn Nantlla yn cael ei cludo dros y bont yma ac ymlaen am gei llechi ger y castell yn Nhernarfon. Eclipse Hacksaw. Dwi'n meddwl bod 'na ddŵr budr yn llifo i'r afon yn yma. Mae hwn i weld yn hen.
O'n i'n meddwl mai gweddillion dredger o'r enw Seont 2 oedd yma. Ond mi oedd y dredger yn fwy na hyn. Mi oedd o'n 80 troedfedd. A cwch bren ydi hon. Os ydych chi'n gwybod unrhyw beth o'i hanes hi, gadewch i ni wybod. Dydy'r gwylanod ddim i weld yn hapus iawn efo fi. Ers i fi dorri ar draws i cyfarfod nhw. A dyma ni wedi cyrraedd Aber Afon Seont, Castell Caernarfon a'r Cei Llechi. Os gallai ddod o hyd i lun o'r Cei Llechi pan oedd llechi'n cael ei allforio, mi wna i ddangos hynny. A dyma ni wedi cyrraedd diwedd y fideo wrth Bont Aber a Castell Caernarfon. Diolch am wylio a hwyl am y tro.